Kol düğmesi düşmüşün, şıklığındaki eksiklik. Lüzumsuz teferruattır ki yine de mesele edilir. Ölümler yanı başımızda. Gözler ki bir pembeliğe yapışık. Kör bir renklilikte kamaşık. Kulaklar gürültüde tutsak. Çığlıklar mazlumca ama tesirsiz duvara karşı. Yankısı rüzgar gibi esen ve geçen. Kim duyar? Duysa, yürek yoksa ne yazar? Sabahları kumandada küfürlü zübükler. Akşamları eve koşan çocukların hayatını mahveder. Olsun, bankamatikte birikir, dansöze takılan haram para şimdi. Eskidenmiş, iki karışlık giysiye para sıkıştırmak magandalığı. Sayfalar çevrilir, yol ortasına düşmüş cesetlere, örtü olmakta bile zayıf kağıtlar. Köşe yazılarını okur, olay mahallini çevreleyen nöbetçi polisler. Kurt ve kuzu hikayelerinde kuzudan tarafmış gibi, kurt eğlencelerinde kirli bardaklarda dokuşur kalemler. Ağızlarında salyalar sarkar ve dökülür çıklıklarına. Sonradan duyulan puntası küçük bir altyazı. Biri ölmüş, evi kira, üç çocuk, üç kitap. Ünvanı yazar, düşünür. Soğukta paltosuzluktan üşür. Metrobüste biletli yolcu. Ayakta, gözleri camda. Manzarası duvar, beton. İçi sımsıcak. Kafasında soru cevaplar sürtüşür. Varken hatırlayan 3-5, gittiğinde geride kalır. Ulaşamaz tabuta. Ön protokol, manşet. Fotoğraflar parlak ve net. Taziyeler gözyaşılı, hüzünlü gibi. Oysa hiç çalmamıştır o numaraya telefonları. En çok ahvah edenlerin belki de kayıtlı değil rehberlerinde. Binlerce numara arasında bu üşüyen adam. Moda bir yas ritüeli. Ah ve ah, ah, ah. Kimsesizin kimsesi. Mutlaka kim, her daim belli. Diyor ki arkadan bir ses. İnandık ve tasdik ettik. Bilse de bilmese de birileri, düğün varmaktadır bu menzilde aşka. Geçer, geçer elbette bu maskeli hava. Üç çocuk, üç kitap, ev kira. Yağmur da yağıyor şimdi. Gözyaşı taklidine de gerek yok. Güneş gözlükleri ve siyahlar. Çelenklerde çiçek ölüleri. Yaz, yaz, yaz. Dünya ölü.